Hello everyone, welcome back to Demet channel for trending political stories and economic related issues and anything else that's just trending in Zambia. Make sure you follow me for all those updates, and if you are new to my channel, please like and subscribe, and you can also check out my channel profile and choose videos from the playlist that best suit your interest. With that said, let's jump right into it. Nacherera natawe nga babuka mukwai abakutusendako batusendeko bayi batusheko panga ndaya maliro kanshi ife nachaipekanya numba nakwata okufuruka kwebatawe ngakwata kwa kalishiwi na bena Zambia mushita ya luchelo tulanshanyeko amashiwi ayaleshingwa na ni chalo chesu cha Zambia nangu amashiwi ayalepitingana mu chalo chesu icha Zambia. Ifinde chitaku kwata okusakamana okukalamba nganshi ngana mayo okuba umufyashi wa chamulo chonse kabili ukubangana nkoko chifukatira wana mapindo ineni nebona mayo ukwecho kusakamana okumona ifintu efu firenda mchalo chesu cha Zambia ilyo nachibuka luchelo chelo na chia kunyereti na chia kunyereti mtown ero na chia kunyereti kulya ku private lawyer. You, what are you trying to do there? It's who? Yako kamu. So ba Maria Chileshe mwashukeni ba Cecilia Chola Mwansa ati mwankoselesha mama na totela mule njishila mwa isafe ku inbox kumwa ndima yonkoseleshe niko na mikoselesha nebo cancel omusuma sana. So kanshi na mikoselesha kabili so tukufina bomfa kuwa sendapo so tukufina bomfa kuwa sendapo tetimo mule mkucha advise umuntu ushafuirwapo chakana mwalanga mulefayo kukoseleshiwa mwala kuli ula wino umuntu wafuirwapo munenu ewala mikoselesha bwino bwino ewala ishiba imwe apitile rwafuirirwe nangu ulyo wachulapo nga mwalichula ewa ishibe fyo mwachulile ewala mikoseleshe chinene chinka etiwe kumunenu wa ikala bwino imwe tamukala bwino tinkoseleshe ntakwa ena leli ale ikuta nangu ushafuirwa ena lina abalume mumba lero omwe bya tinkoseleshe nte titakwa. Chimwe. What do you want? Go to Frida. Mpere Frida, musulina na naisenda na ifi na chita kwa maflowers. Na litemo kulanda na maluba ya ndiru chelonga na wacha ndalanda kona maluba pa no no fye na ikata kugozo na kwa tomtima mama na litemo maluba. So mweba na bakwa lesa na chuwa mpantu ni mpola. Lesa abana ine kutila ningapola. Imkwa hiye. So amashi windela ndaya kutila mweba na bakwa lesa mweba na bankashi mweba na bandume mweba na bakwa mayona tata. Kanshi okusakamana kwandi kuli nifi okwamba buli abushiku bwafuire abana ku Green Mountain okwamba buli abushiku abana bafuire ku Green Mountain takwali amashiku yaya mfuikireko nangu yamo ilyo nachangu tungishe nyereti luchelo kulya Kaunda Square side kulya ekwa baka Dr. Wandi ero pakubwela ero nasanga bana mayo bakukwacha constituency abengi paka Square ushiku bwa lero Fijana chiba mu moto katabachimbona tabachimbona mu moto kana kalya Not white one. Go and get a green one. Tabachimbona so na chikwata chance ikalamba sana munjelele kondeli omlandu wa mukano watamula pola malaria mulalula. Ilyo nachia pali hata bachimbona luchelo chelo kuma 0430 to 05 ero nachisanga abakwana mayo kwacha constituency fulu naba umena ba kashana naba lumendo bali ku Green Mountain ayo nachikwata chance ikalamba sana iya kubakopa okwabula okumbona nachibakopa bonse fe nabakopa bwino bwino nokumfa amashu yonso yo bachila sosa ero nakwata okusakamana nati no ilili ashi nalalilandapo umfweni mwe bana bakwalesa umfweni ba UPND party echo ndandilako pantu na ine nali mwichinka lya ba UPND nga kwali babene ba UPND nine nalemi mwanjisi kuno kumwesu kuno nga kwali abene abali abene ba UPND nine bo mama chikamoneka lemi mwanjisi na batata bala bawachitanga bamayo bana ngurube. Abayashi balifwa no kufwa bamayo ukwabula ukucita benefit nangu kamo. Bamayo banangulube ukubikapo fye na bambi na bambi. Ilyo nachimona bana mayo nachibelama muli motoka namba fye ukukopa. Umfweni ba Copper Belt. Icho nalalandilapo ni pa mulandu wa kusakamana ukumona uko bana mayo balelila. Icho nalalandilapo ni pa kusakamana ukumona fye bana mayo balelila. Balya bonse bana mayo balya bachiba palya palya pa Kaunda Square today 05. Ukufuma kwacha constituency. Bachila kumanina pa Kaunda Square. Balya bonse balya ema freedom fighters abachine aba UPND party. Balya bana mayo n'abalumendo na bonse balya eba freedom fighter abachine abaliko ilwe echipani cha UPND chalepoka obuntungwa second. Pantu kupoka echipuna kuli ba ECA ota changwike. Chasendeli abantu kufuilapo. Chasendeli abantu kulemana. Chasendeli abantu kubika emitwe shabo pa chopping board. Chasendeli abantu ifyupo kupwa. What are you trying to do there? Come here. Don't do anything stupid there. Chasendeli abantu bambi balipaishishemo n'abana. Bambi balirushira amayanda ayo bakwete. Bambi balishitisha emyoto kesho bakwete. Bambi bashitisha eng'ombe esho bakwete. Kwa bona isho bashitisha eng'ombe. Ishingi kufamu. Uwachile contestants MP. Ashitisha n'enganda ku Lusaka. 1.6 million. Ku Lusaka. Alira kofe na lero pano ndelanda so. Unonkopa belt. Nareba nankwena mu campaign washitisha enganda ba yewe ati yere kenti wafuisha echipani chiwine. Tukaba bwino. Lero nga waba muna ala kutuwalire filamba. Vyapita. Na inene ureli yako nepera mu garden ndiko bwino. Naso wako nepera luchero chero na yako egwava. Ndeshe tapa mulalu wa mukanwa. Ishira pola. So mwe bana bakwalesa balya bonse abachi bapalya paka Kaunda Square yoluchero. Ema freedom fighters ba UPND. Nomba indio kusakamana kwandi kuli nifi. Nga chako ati balya ama freedom fighters lelo nashininkisha. Bantu lyonse ndanda fye. Lelo nashininkisha kutila kanshi na balya bene fye bankomekome abene ba UPND. Tabachita benefit. Tabachita benefit. Balya bene nkomekome tabachita benefit mu chipani cha UPND. Bantu bakwalisa. Tabachita benefit. Balya bonse bachi pali. Nga chako ati bali chita benefit. Text bali landa fiyari ya mashuhi ya umfika kutunwa twabo. Chakana. Moneni. Ubu buteko bwa UPND. Mwabula bana mayo. Mwabapela ma ifima lupili. Fili ifima pili fyalikala many many years muno mu chalo chesu cha Zambia. Mwe bantu. Ukwamba mwaka unda. Ukuisaisa mukama government haya pusana pusana. Twaishamba okumferi ashiri ya mapili ni muri ba PF. Ero nomba twaisa shari kisha nomba muri ba tata na leta. Yo mwana. Bali abantu balera ndo kutira Black Mountain tatwalireko. Black Mountain tatwalireko. Yonse national cake tatwali yako. Ebo bachiralanda pali. Abalire Black Mountain ngachako batibalia. Iba constituency bakukwacha. Ngatabalireko Black Mountain yabalire ni banani. Iyi Black Mountain balire ngama vouchers. Kwati ma vouchers baposa po within 3 months. Ichintu icha ikala for good 70 years. Katushinga nishani years. Ukushikira pono muliro. Unachi? Ishmael. First let him bath, eh? He's dirty. He's coming. Come here, come. Go and play inside there. Let's go. Inside. Grandma, I going to bring Spider-Man. I. I know. But me, Ishmael has gotten his toy. Where? The home. So mwe bana bakwa Lesa cileleta ubulanda ubukalamba sana. Mwabula bana mayo. Emo mwapele ifi mapili kuwa ba risking. Ilya Green Mountain baleri balelilila icha number 1 mwishi yokuba tichiliba. Inomba lini abana bafuire kulya. Inomba lini abana bafuire kulya mwe bantu bakwa Lesa. Na kuliko fimbi ba government ba UPND efyo bengachitila abantu baba apart from kubapele mpili ukula bapele fintu ifikwete risking. Ifiliba. Takuliko echintu chimbi minzimbi. Iyo benga bomfyako iya kwafilisha kwa abantu babo abachipani. Apart from ukula bapele ifima mountain. Ifile ipa ya abana. Nibanga abana abafwa mwe bantu bakwa Lesa. Nibanga abana abafwa papele mwe bantu bakwa Lesa. Nibanga. Nga mwapenda. Pendeni abana abafwa ku mapili ayene baletuma kwa abana te source of income. Aya mapili te source of income. Fili bafya kuipa ya abantu. Icho mwishibe icho. Nino mbali ni abana tabala tobeka ne bambi bali lalana para pende pa Green Mountain. Nibanga abana abafwa kuri fifi mapili muletwala kwa abantu. Ate benefit yaba UPND. Yonse amapili balikatilira, yonse balikatilira, balikatilira bene ba boss. Yo kwena ba youth chairman. Ba youth chairman tabalireka n'enchito. Bashinguluka fe mabuyu mapili. Balireka n'enchito. Bashinguluka fe mapili balekula aba mansion. Benda na ma Chinese musana. Emo baba kakira na mumikoshi. Aba bene ba youth chairman kuno kopa belt kuno. Benda. Benda na ma Chinese musana nga baba mona lemi yotoka sha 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 sha. Kuleta ambako fe impowosa. Toba shakwata mano. Kuba kwata mano. Aya mapili mulepela abantu. Te source of income. Fyachimpelesha. Tafyakwata n'obupilibulo. Fileipaisha fya abantu. Nibanga abantu abafwa mwe bantu bakwalesa. Busheta mulechumfa ku mitima. Ukulalusa abana. Abana baumye okupa okufa. Mwalimu na fyefyo chabo mwana omwe omera nguchipuba. Takwabo okuchipeperera okuchirusa. Abene fyafine abafyala fyefi mpobosa. Nangu firefu kulya mwana nafu achira kalipa. Mwana mwana. Bana mayo baba fuishisha abana papa Black Mountain hapa. Nani nabo? Ala balalira na lero pano ala balalira ndeni yebo kulire filamba wowe mtule twafwa katebe. Tieni kuchingola abana bafwa banga. Uku kwine ku Green Mountain abana bafwa banga. Bulya bushiku nali mu chipatala kitwe Central Hospital. Baleta balumendo babiri nafi bato befima bwa imitwe okulepuka. Ala nalilile chakutira mwelesa. Nalolesha mumulu nati mwelesa mwe baikala mumulu mwasansama. Twafweni kwa abana balapo okufa. Ilya dena alipepere mu kitwe Central Hospital mulya nati mwelesa umwana imitwe nashipanduka pakati na mabwe. Esha ko kuibika mu sapato shaba nensu. Bushaba nensu bale chumfu ashani. Mwashukeni ba Joy Zulu, mwashukeni mkwai. Ba Joy Zulu bakalubango naye kale bakaluba mulishani mayo. Mwapleni mkwai, mwaiseni bakaro Chibuye, Kameta, mwaiseni munganda mafunde ba Mpundu George, mwapleni mkwai. Ama likes, ama likes, ama likes, lutulela nshanya nishta ya mchelo. Ndemi ebefyo nachisanga ba UPND paka unda square. Bale kulyoko bele bala mukulanda mwini. Paliepo bachiba, bachiba mashiwaya vi. Na chiba chita record fyonse nimba kopa. Tukamona. Efyo bantu balia bene bele kundola kuli. Bele kundola kuli ba matambo kuli. Ilyo bachiba pa Kaunda Square tabachimbona nachiba muli motoka tinte. Uyu wine apakingile apa. Eyo nachiba nako. Nakiba no uyu wine motoka apakingile apa. Eyo nachiba nanko uyu motoka uyu. Nimpakinga ndekopa. Tabeshibe no kwishiba ati kuli ulebakopa. Bachilalanda amashiwi ayakulu yakulu. Tukamona. Bati kuli uko bele kuli bamatambo bele mukulanda fimbi. So ndemyeba ati mwe bana bakwa Lesa, mwe bana bakwa tata na mama. Natumfwane. Ino copper belt. Ino copper belt. Twalikwatamo bampandamano. Abo ba president bachita point ukulolesha pali copper belt. Ino copper belt. Twalikwatamo bafitwe mambo. Ebo bakateka bachile trust ukwe bati kabombe na copper belt. Pakutila mukasekesha abantu mu copper belt. Pakutila mukalete abantu mu chipani mu copper belt. Pakutila mukamone bonse bali ama freedom fighters mu copper belt. Pakutila mukamone bonse bali aba UPND abachulile. Pantu pakuipa ensofu nangu kuishe ensofu. Ukubula fye ensofu ati muiwishe nangu muri 2000. Muri 2.8 mwabule ensofu imo. Ati tuiwishe. Ala pala benkondo teti muiwishe. Elo nga mwaiwisha. Pala futaika. Elo nomba lile mwawishe ensofu. Elo bambi balapita fye nomba mu myotoka. Elo nomba abantu bambi bada bonse bada bachulile bonse kuya baposa ku mountain kuloko bada chulwa ku Green Mountain. Ayama Green Mountain mulepera abantu. Te solution. Fili bafya kuipaya abantu. Elo te source of income. Elo fya chimperesha. Tafita fikwete no mupiliblo. Kali Black Mountain ya ipo hapa. Iyi Black Mountain. Fili manshi. Puu. Na bakapokola munuma. Puu, pu, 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 pu. Na bakapokola munuma ne fisote fida fine fya kutila. Apapa Black Mountain ya. Papa kata paka kata paka kata paka. Tuleta ambako fefwe baba mumbali ya Black Mountain na meso. Palia pa Black Mountain. Tali ya lipwa. Ya lipwa Black Mountain. Na abana bakayele bafuilamo. Nibanga abantu bafa pa Black Mountain. Abana okusuna ikaba kapule bale senda ne fitumbi na bale pauka abana bale posa. Kwa tifina mapu mu myoto kokya mposa mama mochwali. Mwe bana bakwale soluse rwa bakwe. Pakuti mubule bana mayo balielo bali balopola bya bishikuku bome fikoti. Kabili nina muri moto kanimbera mina fya patali ilya moto kaile pitamo bali abalumendo balelanda tikwa bakantu kunomo nali muri. Natamba tuwa na ba polisi mwanjishiba. Mama tikamala kati ere keni ntambe ko kuntu. Ile chitika. Ukuboma la bali bomma kuba amatako okufimba bana mayo. Kuboma. Ukuboma ala bali bapume mintu kushanda mle mfafi. Ukubapuma mintu kushanda. Abene bachipani ukuboma ala bali balutula. Shishi beno kuikalanga bale ikala mulu. Kaya bakona batabaleseka. Ngali ni oda. Ni oda takuli ati. Pali apena bali bomba wino sana bakapokola pa mlandu wako bati baleta protect imyeo ya abantu. Kulya no bali kufuilia abaiji. Eko mutwali nakabili chibereshi. Nemitwe y'abantu imota irashiku kapani. Bali chitafe bumo kubomo kubanyanta ne fisapato. Ala bali bomo kubakolonga niko kubakolonga niko kubatoba. Kubomo kubalutula takuli ati yo ne wakwaya. Nine wone wimbisha pa mukolo mino. Ko kubanyanta ne fisapato ala kwaya kantu. That yes. Ala bali bapuma tamwali ko mayo wandi bazulu. Munji pushi. Ota wewe mwana mwa tawali ko jo. Ala bali bapuma. Uko balibula, walisho kulibula. Walikwisho kulibula. Bali balibula. Yesu baba sansa matia gas. Elo baba libula. Elo baba tuba. Elo baba nyel, elo baba kubanyeta ulo kubanyesha, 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 kubakolonganika, elo kubanyeta efisapato, elo kuya baposa. Nalite mwana tu akapokola mwa bombeni, bakubanyesha. Pamlandu wakutila bale bachita protect befa kulya. Bapoko bakapokola tababi ifishi. Bale bachita protect kukana fa kulya. So nomba ni obligation ya government kufaya abantu abefi ya kuchita. Bafaile ni ya kuchita abantu aba. Fia bale chita kulya tafikwe to bupilibulo no buyo fia chimperesha. Bapele ni fya kuchita. Bali mibombele. Bali bombele balenda mukasuba. Tacaangwike ukupoka icipula kuli ECL. Bafwaile ni fya kucita not ukulabatwala ku filiba baye mukufwa. Ninshi takuliko fye fimbi fye ifya ama freedom fighters mu copper belt bengacita benefit apart from ama black mountain ne fiba green mountain n'abalumendo ba youth bali ababombele takuli fye cimbi ico bengakwatako fye mu government babapeela fye ati imwe mwalibombele twalamipangila icakwati mukalabombelapo umuyayaya takuli muno mu copper belt baliba ba Chipoka Mulenga ni ba minister of commerce mwaliba ba Elisha Matambo ni ba copper belt minister mwaliba Elvis Nkandu ni sports minister muno mu Kamfinsa muno mu copper belt mwaliba ba tata ba honorable Kabuswe minister of mines muno mu copper belt mwaliba na namayo honorable Subeta Mitelo uwaba kulya ku ECC ku maloni ayakalamba e permanent secretary muno mu copper belt mulemona ifyo ba president babulile abantu imitwe ishingi ishakwete shise shako abantu mu copper belt ekeni mipitulukilemo na kabili abantu aba inkashama inkalakatimba bafitwe mambo bafitwe koko bampandamano muno mu copper belt bafitwe mambo bafitwe koko muno mu copper belt mwali benkalakatimba sheka sheka muno itina abantu balelila muno mu copper belt bantu muno mu copper belt ba president emo bapela abantu ba copper belt inkashamano inkalakatimba babula ba Elisha Matambo copper belt minister baisabula ba honorable Mulenga Chipoka kwa kukomesa baisabula Nkandu Elvis ku sports ni ba president yabo tabere bulo omuntu ku southern province tabere bulo omuntu ku Luapula province kusatupela muno mu copper belt batupela fye ba copper belt beka beka akutira bengamona abantu babo kutira baikala gwino belalila fye bachira tukana oluchero paka unda square 05 masele uko beshire n'abayiringa nyala abatukana. Oh la la, wow, aikona man abo beshire kundola abo bana mayira abantu ala daba atinangu baka tuchitire chishani twalali afi kamu 2025 tukapwishanya emashibi bachira bomfya palya kakoswe nakapita ka ero leso kumbusha bachakutungisha enyereti naloleshana ino nshita 05 to 05 ngaba fishi baita webo parking ati intend palya uparking ezo kwati epo ilele ndefande kopa na zoominga no kuzuminga pya namba no kulakopa abere kundola balandili ati nangu fye bakatuchitire cha musango shana tulino kwisa pwishanya nabo bati ukobere kundolo ukobere mukunakilira no kulanda fimbi mukatika mitima yabo mulimi mbulu efi lya myeba ati ichi chipani cha UPND party tachakalwepo na opposition ili yonse ba opposition bakwete ma freedom fighters bonse bali abashali yako keke ya chalo abachulile ba opposition okubika pona bena Zambia abene abale umfefyo chile kalipa epelafi not ba opposition abakalwepo na opposition ili yonse opposition bakwete bantu babo eba opposition bakwete ba UPND nalakweke sharp bantu babo bali ama freedom fighters aba bafuireko kuishe nsofu ero balapitana nomba nokuchula okwatapata ero nomba nachambi bati muno mukopa belt mwali benkomekome mwali baba mpandamano bafitwe mambo oba president batire trust uko bati nga twabula abantu kubapere kuno balabombera pa bantu babo wino takwakabe complaint ukwisabula na batata kulya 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 abantu kuti balafuma 04 mu mushumuli MP kwacha constituency mna mwali ba MP ba UPND kuti bafuma 04 baisa ngutukana paka unda square mu mushumuli kwacha constituency bashana mukwacha mna baisa tekera mu town meeting umuli MP mukwacha constituency nishe MP alikwi nishe MP wanshi nishe MP alikwi ero nishi wanshi nishi ba MP bali kwisa mukwacha constituency pakuleka abana babo kumacha 205 nacha kutungisha enyereti twachima pano na 0430 pakwe bati at least 05 tulefika na doctor nishinafika kali so ndeni yebo kutila nishimwe. Ba MP bali kwisa mu Kwacha constituency? Naisa ntaginya abantu. Mumushi mumushi umuli ba MP ku Kwacha constituency emo abantu babo bafuma baisa mu Kaunda Square mu town 0430 bakumanina pa Kaunda Square abengi epo batampile nsele ukutuka echipani ichabo, not at opposition yaletukana, abene ba chipani ebaletukana nomba palya pa Kaunda Square. Nga chakutila mwe bana bakwa Lesa, ndelanda ini ati ba MP mulya mu Kwacha constituency nga chakutila abana babo bafuma baisa pala pa Kaunda Square mukutukana, baima n'obulendo bayana kuli ba minister kundola ukupitilila MP wabo. Ninshi umushi ulya walikwata MP nangu tawakwata MP? Amulenjererako ku chechi mu chechi balinkanya akakene kalasisha kalandepo libili ba chechi munjerereko ala balinkanya ilyo balinkanya na lisa alepuka munseko. So apa mwe bana bakwalisa lekeni fye nchilande chifume ku mutima nalaleka ni panono panono tetindeke pamukumu mwebe na Kristu banadi mailo ni ku chechi munjerereko nalaleka fye buno bwino. Ba Albert, shiteni share video. Ndifo kula muna nama likes. Ba Sharon Mulenga mwaiseni. Mumushumwa ba MP. Emu abantu bako MP bafuma. 04 na alala MP na ikuta. Aleona ne minkono shaba shaba bakateka. Ati ale ansa ne minkono, come here you. Frida, called Frida. Aliansa ne minkono na ikuta. Na ma account na yesula. Na mayanda 2000 ne nyoto kana parkinga. Abantu bakwe bafuma baya mukulila. Alionsola ne minkono shabere bakateka ti brrr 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 kama tu minkono minkono brrr abantu bakwe na bafuma kumacha. Ala mwandi ni bano di balinkanya ku church finde chitapa ni sentence ina kabili balankaka. Balinka kile 15 years pakusapota fye bakayini. Apa nabwereramo banje bati mayo ikaleni hapa. Raisa beba na tiba na lisekele. Ala nomba ndero mba fye ogwerero ala ni panono panono tata wa. Panono panono nkasukanka leke. Kwa mkumu pashupa. Ala gabapo na mchechi balaseka chibu ya isa. Mayo. Ishaishi bana ine chaisa muli nego mwe bantu bakuleka. Ndechita nayi koselesha ati naleka chaisa. Na balala ba MP ne minkonono. Mukwacha constituency. Abantu babo 0430 bali paka Kaunda Square baletuka echipani. Baletuka ala kwachi ba masere. Ukobeshile oko kundoloko. Ukobeshile kundoloko. Na bayiringanya. Insele bachisha paka Kaunda Square batukanine. Leo ushufire ni leo masele bachina totola. Tukabamona kanofi. Nenda wale ibya wale ikuta. Era fye tulechula. Era baya trupo ne fikoti kumatako. Ifi fikoti ifikesa babwerera. Ala kwachi ba masele mwe kwa. Kuli bana maina bashitata la masele kiki. Kiki. Masele. E upia leo nse minkono no munganda na ikuta. Ale viola kofi. Ale viola ebu pipi. Pia ilio chiungulo. Dina. Ale viola. Aleonsa ne minkono. Minkono. Abantu bakwe nabafuma mu mushi. Bali pa Kaunda Square 04:30. Natotela mukwai ba chintu wesu. So takwaba mu mushi muli MP. Abantu bakwe nabafuma n'amakansela z'abengi. Tabeshimye ati abantu bali pa Kaunda Square. Ninshi ni MP wakwisowe bakateka. Bushe ninshi ni MP wakupasa ichipani nangu ni MP wa chani? Pantu MP afwile okuba kakunkumba wa bantu. Afwile okukwata ishiwi lisuma ilyaikisha embulu ku muti. Afwile okumona okutila imwe mwe bantu bandi mulelile nshi. Iseni apa before tamulaya ku maoffices nkalamba oko ku ntanshi. Iseni twikale panshi apa pantu mwalaleta omusebanya mu chipani. Before tabalayana kuli matambo kulya bele oluchelo olu kuli matambo kulya bele kulya. Bafwile bayikala ngale mwe bantu bakwa nebo. Before tabalayana kundola okubere bele kundola ninkwata ama videos nabaya. Nachiba palya ini nachamu kutungisha enyere timwe bana bakwa lese epo nachiba palya. Nakopa fyonse fya chila chitika nilesa wachinjimia fye kumalikiti. Na bana omwana tisenda motoka twende. Na kambone ili hapa kambone oyali hapa. E kambone. Uyali hapa e kambone. Ewo nachiba na nkoyu. E witness wachila mwana fyonse ni uni chite chalande. Ibi prr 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 prr. Baye mpina balala. Bale onsa fye minkonono bale yolola nabekuta. Yali kumanina. Abana bobe balelila. Mukwacha constituency mwali bo buchushu bwatapata. Kabiye kwa mule kwa kulya kukakomboni kulya. Ala mwabo buchushu tataraleta. Mwele sana papata. Kwacha constituency, kwacha constituency. Ine Betha na umbinsha mulumbule. Betha mukwacha constituency mulya. Emo twashingulwike na MP wa kulya kwine kulya MP uya. Ukwabula fye nangu ni drink nangu fye nkasopo kushitako Betha. Betha uya balefu ano kumuchita kidnap kuli bamoba mukulya kukwacha constituency. Kwashere kwempe. Twalefu mu field 0102. Na ababutuka ba MP balya. Na abatubutuka tabakwete na ligari tabakwete n'enchi ya kupera abantu. Twashara tuwechita nani kani abantu kubataralika yawe. Mwisakamana kuli abantu pepeka. Tatukwete na muchimo twamba fyobufu. Mwisakamana abantu ba na ababutuka baba pepeka ba honorable. Baba pepeka fyo ba honorable muri ile motoka bali mwe muri fitenge emu nefya kuti bampereko. Mutwelele ko kukwacha constituency kulya. Kamilili Chantete Kamiseshi Kakolo Bulangililo Kapoto Riverside yon side ya afu kulya twasenda. Twalishingulwike kwacha constituency kwati ni ba makaka na ba makanta. MP takwete nefya kupera abantu. Ngamu na abantu bafula abutuka. Twashara na Beth twamba obufi twaleba batatu. Umbisha mulumbule. Twashala kulya ukwabula fino kwenda toke na mwali tumpa na liendele na imwe. Bane na imwe shiteni kwa menshi. Nangu tete akuposha no kuposha nangu akumanya. Tete ngatwafuyire fye chanyongolo mu campaign. Nomba mwabo nechi achitika abantu bakwe MP kulya kukwacha constituency ukufuma 0430. Na achiba paka unda square. Epo bachira atukani amaseye. Aya kuyasamba mulu apula. Ya no mukuku. Nishwa MP barekoloma. Abantu babo mushina bafuma. Atukafiria musenga. Nabaya bali kundola. Muntu alikenga tabali kundola. Tabeshi no kwishiba ati nimba mona kadi. Kale fye. Nimba mona kadi. Okay, it's okay. Who is fighting you? Frida. Frida. Ah, okay, chapa. You are making noise. Okay, sorry. Okay. I'm sorry. Stop crying. Okay. Nomba, nini yebati muno mukopa belt. Amashibu ya kulekelesha. Muno mukopa belt muno. Emo baba matambo. Ni ba minister of copper belt. Bamulenga Chipoka. Commerce minister. Elvis Nkandu, sports minister. Sibeta Mitelo, permanent secretary ku Lupiya. Twaisa tubikepo DC Lawrence Mwanza. Aba bonse ni bashakashaka ni bampanda mano. Tubikepo na MP Mulenga wine ku Kwacha constituency. Twisa tubikepo na Bakitwe district. Bushe kwena kuti bafuna okusolva obwafya. Ubu abantu babo balila for 3 years ukwabula nangu ni CDF. Ukwabula nangu ni grant loan. Ukwabula nangu ni ECC, CEC, amaloni. Abantu babo ama constituencies yonse tababa wachitapo benefit. Ndalanda lyonse apa ndembe nyimbo balesa mukunjeba. Ninshalapo kama CDF ni banani. Na papene tali na musala. Muleyeba fye tukalipileni ama 250 ku banki. Tukesa kumana mu chibansa. Muleyisala. Abakwisa chita benefit. Na mu campaign mukaisale. Na pa kuvota mukaisale. Mulesala mu fya benu mwasala. Kuti mwafilo kuchali recognize abantu benu nangu balitumpa. Ati senda imwe mwise mukate kwapa. Ngachakuba timwabula bali abantu abatumpa. Bali abantu imwe. Bachiwewu. Elvis is not from Copper Belt. Bali mwisho Elvis. Elvis wa Copper Belt mu. Naambile Chisokone market ine. Na Elvis Nkandu Chisokone market. Chisokone market yali na babanda after babanda. Elvis Nkandu aisa bapoke chifulo pala pa market. Twampele vote. Twambi Chisokone market ya twambile na Elvis Nkandu mwina kopa la ni kopa la yemwe ni wakopa la. Kulya ile kofye pantu ni kumya kwa afyalirwa. Chimona ine mawachi kabanganga na imini na kwa kachiba. Bati mfumile kuno kopa beyote. Aba bonse kuti mwe imitwe wingi ba imwe ba imwe imitwe wingi bakateka babula muno mukopa belt pantu balisha kopa belt yali afya. Babula imwe bafitwe mambo ati mupange fintu bwino. Muneni nombe ifo chaba tachili bwino. Fwaireni abantu ifi kuchita. Ifi ma Green Mountain ifi ni bafyala bepa ya fye. Bapeleni ifi kuchita. Amaloni tabapo kapo. Mibana nibapo kama loni. Ayo ama 250 mule bali amkulipira ku banki kuzana nako kulyana kuzana nako bayo niba UPND beka beka bali ama 250 nga walipira ukayasanga uko kuchibanza ukundola. Ngaifwe. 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 Mule iteperesha ngengengengenge. Takwa bechitepereshiwa mwisamba lya chala. Do the right thing. Do the right thing. Imwe tamukwete opposition mulelwa na abantu benu. Mulelwa na abantu benu, ama freedom fighters benu. Tamulelwa na opposition. Mulelwa na abantu benu na ama Zambians. Bebe ni. Nali miela advice. Aba bonse, aba bonse, aba. Aba bonse, aba nga balisa pamo bafitwe mambo abanapenda ulapa. Baikala pamo baisa batwala chitasha nkopa pe muno. Pakuba timwika ili shanyo omuntu nangu umo. Mwaba bika chapamo. Bonse ba office Nkandu, ba Matambo, ba Chipa, ba president tabaru pa kutupela ba inkala katimba, ba mpandamano bafitwe mambo. Bali batinga na bula abantu kopa belt bakaisunga bwino bwino sana. Songa mwalika la panshi mwaisanga no. Still identify abene bachipanisha UPND mkopa belt. Ni bana tarafile okushala ku kuli CDF, tarafile bonse amakopa yonse ama amashanya. Ama constituencies. Bonse bafile bakwata ku kanono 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 kanono. Bonse bakwata ku CDF bakwata ku kaloni. Takuni no wakubalaki yako. Ba presidential campaign team chairman inda bakumanyaka tushika ni bakalobo. Wale presidential campaign team baba president muno mkopa beutinga na bakumanyala mbanda basekecha kutira pali apa zimati. Na basanga ni jacket yali pia mkwenda panchi panuma. Insapato nayo yali sheteka mkwenda panchi. Na ma belt kayaka kutuila paka number 1 kali. Batuila paka number 10. Ewe toshinga na bafona. Eyo na bemi nikana kafayo wale. Na kama campaign chairman. Nikachimi na tata. Vai mina nishade tisira kufika drink mara njendere panchi ala dani. Kutinga ni ukubalole shuru sapata. Bafwala fyeshi na tuwa presidential chairman. Kusana shechi sapato. Ah na iwe. Bula 200 kwacha mapere. Vai mfuira na papata. Bunda mwa makadi ama ID. Ama ID benda fenayo. Chairman presidential campaign team. Iya bulana nguni coin na nguni tiki. Na nguni ka chishinke findelanda. Mukabe balaba presidential campaign chairman wakantaliki. Nangu fye ni loan, nangu fye ni CD, ni CDF, nangu fye ni grant loan, nangu ni CEC. Muno mu Copper Belt umwaba na namayo uwaba kulya kwine ku ndalama ngalilanda no. Ine nalibeshiba bana mayo bonse ababombele mu Copper Belt teti abalube bufi. Subeta teti alube bana mayo ababombele subeta muno ababombele muno teti abalube. Ngalilanda kulya kuli bana ma. Ngalilanda kulya kuli bamatambo kulya tiba ba in fact ba minister Copper Belt minister teti beshibe na muno wini. Ene ufili okwishiba bana mayo ababombele muno. Abakulonganika bonse aba bakulonganikeni. Bakulonga beni mutubumbwe beni mutubumbwe. Twalamiletera ba machine 2000. Twalamiletera ba kubisambilisho kubila pantu ifyo fya permanent. Twalamiletera ba machine, twalamiletera ifya kubomfya, twalamiletera ifinshi, twalamiletera ifinshi, mwabaletera tukuteka enkoko inkoko ninshi. 3 days business yawa. Mwabashitira. Mwabashitira ba machine 2000. Mwaisula chi warehouse. Mwaibana mama chika katika kabiye kasambilishe bana mayo kubila. Ero nayo pa jana bana mayo eh ni shule twala nomba. Ululumbi lwa baraka inde lwa pa mu. Mulya mwine muri chi warehouse mulya mwine abala ba mukamfwirwa. Abakashane wo fyupo fyapwa mulya mwine mu balesango balebila. Balebila ama worksuit, balebila ama overall, balebila file fume fintu file. Bato kwa twala ku mountain. Bana mayo, afwendi ba president bana mayo. Mwalelilile fifuwe fya kule milimo. Ero okufililile fifulo. Okufililile fya kule milimo. Kumbika pali ya position ya kwana mayo. Copper belt nga yali kaba. Nga yali kaba copper belt nga yali kaba. Namayo where are you? Namayo where are you? Ino shani shini fumana moto kayandi. Kamilili. Chantete. Ukuchita monitor bana mayo fye balechita. Bana mayo mulechita shani fish mefa ife ningamiletera kuno. Ife Copper belt. Nai kawa kuli mama chikamuleka. Pantu pano pere pamwandika kanono kamwandika. Pana iswa bana mayo bamusalo. Bana mayo bafyadi. Bamutoba mbale. Bana ya balepita. Abalechita shani. No copper belt. Na mayo. Na mayo ipompe na mayo ipompe. Ifima mountain ifima mwala mkufuasie. Iseni kuno bana mayo mbilike michitunturu. Imwe babuteko tupere kamali. Imwe babuteko gun point babuteko. Iwe elisha matambo ndefu abana mayo mkopa belt bambi okubombe nchito. Not kuma mountain kule bakafuafi. Leteni ba machine. Leteni ifi. Leteni insalu na mushita masalu ayengi. Leteni tubikyo. Ama uniforms. Ama uniforms chile school ni mulya mwine. Bana mayo bali ba busy tabafuma no kufuma mu workshop. Muni chi warehouse. Mu chelo chelo mu workshop. Na babuka ba 6 hours. Abashanyu, abaleputula, abalebila, abatiti batontonkanya kufuma mountain fyo teti. Teti. Bana mayo mwaya batwala kuleta bishime napa kutampila bale prof ya maya kon. Pupu pupu abapita ba minister na ma flag. Bapita ba permanent secretary. No bwela ku bantu babo. No baba babwele shani. Pantu inshita ya tikinga. Mume nishibachita dissolve parliament. Chila muntu nomba kayimweneko wafumine finshi wachitireko. Finshi wachitireko wafumine Copper belt. Finshi wafu abantu Copper belt pakutira kabili bakutewa bakupere vote. Yo bonse chila muntu konsoko wa wa iminine. Abantu bobe bakakwipusha kuno waisa mukwiminina finshi watuperepo. Finshi wachitirepo. Naikosa. Abantu benu bambo kutukana mu last minute. Chachile ba Rubeni. Ine mama chikamuliko kumbika Copper belt copper swag. Mwali wala pa kaifofa twafya alwafye fyesu fya mu mutima. Twalite muli kwafye pamulandu wakati walikuwa temi tibaka na ya kuweka. Ala chine kuti mwamona. Ilya chisoko ne market ngepo njangalira. Nga napita kuti lulu mbilweka lweka. Epo nchitafye nga napita bana mayo. Mayo wesu mayo wachalo mayo. Mayo wesu tapena kafuroko na kwata. Ne wachipengere usungwana lesu. Ponse po napitira mayo mayo wesu mayo. Number what mo? What mo? Filefyo nga bambona fina mu town nalichinja ne nshitanga ndefu nga ndibize oko nalapitira shaye nangu ni ku meeting shaye. Pantu balankunga abantu eh mayo wesu mayo wesu mayo wesu mayo wesu tapende echo nkwete nkwete fyeshiwi no mutima wachikuku neshiwi lisuma mulishani mukwai mwe bana mayo mulishani mulebombesha fye mwe bana mayo mulebombesha lesa pale mimwe ifaya bana mayo kubombesha ni bana mayo na limite mwe eya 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 napita what mo nga balipanga kwacha constituency babika mu warehouse babika mu warehouse chansalu sheka sheka ensalu material kwacha constituency elo nomba workshop baleta mashini ya pusana pusana mashini mashini dege mashini dege ya yani na mashini ino shitaba na mayo bali busy baleta mashini uluche. Eh? Mwaumfwa banamayo. Prrr, banamayo bali namba keeping busy. Namba keeping busy banamayo tabaletontonkanya na ifintu. Tabaletontonkanya na outside the box. Tabaletontonkanya na ukuya mukufa ku Green Mountain. Kaina mubapele ifya kuchita. Twaisa kuli ba youth. Amashiwi ya kulekelesha. Nalimyeba ati fwayeni ama farm blocks in each province. Aya ama CDF mulefolesha abantu naba mafumo kumo. Elo uno mukubale fyala next year ala kuleba otwana. Ishinda muleba folesha. Ala chini ni gibi. Fwayeni ama farm blocks ishimpya mule ona ula fye. Mule dumbuisha fye. Fwayeni ama farm blocks in each province. Each prayo mupange za papu. Zambia ni soil against poverty. Umushili wa chalo cha Zambia. Ewa lata mfye nsala mu Zambia. Nga mwapanga ama farm blocks ayo. Mwabika kuno tumaya ndo tusuma sana mwakula. Mwaleta nomba na farming equipment. Elo mwaisa na that ama graduates mu agriculture from University of Zambia, from CBU, yonsama colleges. Tule mifwaya isend on board. Elo mwaisa but onso mwana uli na 20 years and above ushile chitalangu chimwale kolwa fye kankra mulutuku. Takuli mufyashi wakulanda kubeka tabonse chibalo kubatwala ku bulimi. Tapali umufyashi ukatalika. Mwalifirwa fyonse ifyo kufirwa. Go to China, mulaya ku China kulya. Oko muya bashitata ba mu Zambia ku China okuya mupishako fya menso. China, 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 China. Tamukungwa efya ma Chinese balima. Ku China kuya muya mukutambisha amenso. China, China. Tamumona obulimi ku China. Epo fyena ba Congo nomba apa n'abacha ku bulimi. Na bakongo n'abacha ku bulimi. Takuli chala miafa mu Zambia apart from bulimi. Ivi vyonse vya kulafolesha ama CDF ama pio kufolesha abantu kufolesha abantu bakali afyenga bali abapwisha Palestinians leshika mikata chilense na chumfo chelo pale paka unda square basele kulya beshile na bayilinganya kundola kuli ba minister ko beshile ko bayilinganya kwa chiba mabomu ati tukabamona twalali afi ero nga twalya chapu tulefili afi kai twalifi bombera batukesa balanga ama true colors e much bachasosa. I was there this morning witnessing what was happening palia palia paka unda square. I was there around 04:30. I witnessed everything. Yonse word ya kisoswa pale. Indalama kula afolesha fye nomba papa aba amafumo akulieni pakuti mufyale na bambi ka ero nomba bala imitaba ichi ba grade 7 ba grade 6 ka kaina besho bati kuli mpyesha amafumo mwe bantu bakwalesa eh? Ilwe funde kuti lyabako tatulekana nomba first week apanchi na bampanda mano twala chitashana. Oh my. Na yamwe bana bakwalesa basamyo naya kuchechi balinkanye efinchi tanomba balenjerera kutetindeke pamukumo ya naye balinkanye nomba line fina lafireka ba Daniela Katemba mo plain mai kopa belt na ikaba muno. Ah elo fie next year May kwashala fio tumashikutuno January kwashala December, November, December, January, February, March, April, May. Kwashala 7 months. 7 months. 7 months. Emu abantu benu balalire ifi. Bachile shenkaleka. Mulandu wa kuchinda mifi wa balesa bene. Ninkula. Mfwile okupanga ekibuse ekisuma na balesa. No, not yet. What do you want? You want us to go where? To Baba Bra's place? That one, which is too big. Okay, Bigger no. than Auntie Barbara's car. Okay, no problem. So, ifyo mwe bana bakwa lesa, lesa mpale. Ati abashumfa patu nono. Napafingita bakomfwe. Nomba nala mipela kote 20 minutes. Ndefa yo kumona abantu. Utuma comments, no utuma push, utuma questions. Noto mulefa yo kutila. Ningaso sapo. Timu alanda mkwa ina mpela 20 minutes. Basakala. Kafunga. You speak the truth, mama. Nala vilinga kwa comment. Vala mule posa po yambi. Naisambelenge kwa ma comments, ma comments, beautiful yard, mama, and I can see beautiful grown flowers behind. Okay. Mwankoselesha mamu, to God be the glory. Atotela. Elo bachileshe mwikale kamami. Atotela. Bachileshe mlenga balandi. The one thing I love about you is that mwalikwata mano, continue advising them, mama. Mwikaleko kubachita advice, continue. Ba Rubeni balando kula. It makes sense with what you are saying, mama. Tell them more. Babike more sense mu mitwe shabo. Natotela. Elo kabili ba basami abo balanda ati we will vote for you, mama. Awe nshake minini apa liponse. Nalibwerera ku church balinkanya ne fyonse ndechita mutima fe pamulandu wa kumitemwisha. Ngaisa mkwai. Bachileshe mlenga ba workshop, but mommy, it is not a sin talking on behalf of we Zambians. I think no makaimwalishwa machechi chila chechi alikwata amafunde. Emkwai kai kukonke funde, that's why tulanda ti funde. Lyalikwata amaka pantu ichintu ichikwete funde. Ninshi teti muikatane bwino teti mubombele chapamo bwino. Kano kuli funde. Emkwaye. Good morning, mother ba Messi Chisanga. Atotela mwashukeni na mwebo mwamukashani. Ba Daniela, this woman bahaseka au mwanjini ba Jackie balanda ti mama chikamoneka wakuleka fye natotela mkwai ndebelengo tuma comments bamulenga bena baseka fye, keep doing your work. Natasha mkwai ndebelengo tuma comments ba Joseph mwaba balanda ti copper belt UPND can't win anything. I did something work for them starting from 2019, and the people I worked with or brought to UPND have been left frustrated, and I don't want anything to do with UPND here in where? Okay, nice, I'm ba Copper Belt UPND can't win anything, comma, I did some work for them starting from 2019, and the people I worked with or brought to UPND have been left frustrated and don't want anything to do with UPND. Here in Chamboli, there is no single structure for UPND. Mfwila mwe bantu. That is able to gather even 50 people. Bashala fye beka beka. Very sad. But they keep namumfa mwe bana bakwalesa Chamboli iyo eko baishile mukwisula echipatala namumfa fyo basosa bazulu balanda ati mama, I think mukatutwaleko kuli ba DC tukailandile. Help us, God bless you. Ukumitwala kuli ba DC, ba DC bali ntuka ine ini okumitwala kuli Ii! Nemulanda mumbeleleko olusi mwikala patala mwine apatalalika ba DC bali ntukile. Kila chimayo chifana okuchimona na mumenso chilalanda ukachimona kwa social media ikachitwala kwisi chilya filya banchita. Ii, nemulanda nali chef mwikala patalala mwana wani mwine apatalalika bachileshe mulenga balanda ati anyway, mommy, but if that is what your church wants, then you should stop, but we will miss you talking for us, 'cause ba UPND nabafiwa e mashiwi ayalesosa abena Zambia ayo tenebo yo.